Арай биирдэ иистэнньэҥ туос тобоҕо хаалбытын аһынан сүүтүк саҕа кыракый ыаҕайычааны тикпитэ. Ойуулаан-оһуордаан, кылынан тутаахтаан өссө быыкаайы көрүҥ көмүс чуораанчыктаан биэрбитэ. Долбууругар чорооннору, кытыйалары, чохоолору кытта ууран кэбиспитэ. Иэхэйбиин, барахсаны, тоҕо да кырачаанай үчүгэйкээнэй диэн иһиттэр бары сэргээбиттэрэ. Ыаҕайачаан үөрэн сэгэс гыммыта, кини бу үтүөкээн санаалаах иһиттэри өссө тугунан эрэ үөрдүөн баҕарбыта. Онтон өйдүү түһэн, үрүҥ көмүс чуораанчыгын кылыгырата-кылыгырата дьиэрэҥкэйдээбитэ. Ону көрөн иһиттэр мичээрдии-мичээрдии тула эргичийбиттэрэ, үҥкүүлээбиттэрэ. Кымыс сытынан дыргыйар улахан үс атахтаах чороон. «Тукаам, сэрэн, алҕас сиргэ төкүнүйүөҥ, кырачааныҥ бэрт, көрбөккө хампы үктүөхтэрэ» диэбитэ. Ити курдук ыаҕайачааны иһиттэр бары үөрэ таптыы көрсүбүттэрэ. Күн аайы иһиттэр сандалыга ууруллан ыалдьыттары маанылыыллара. Арай кырачаан ыаҕайачаан эрэ туһата суох курдуга, долбуурга ууруллубутун курдук турара, кини онтон олус санаарҕыыра. Эн эмиэ аналгын толорор кэмиҥ кэлиэҕэ Кырдьаҕас кытыйа үс атахтаах чороону кытта ыаҕайачаан санаатын көтөҕөөрү, киэһэ аайы остуоруйалыыр буолбуттара. Ол кэмҥэ ыаҕайачаан остуоруйаҕа кэпсэнэр өкүлүмүрдэс ыраас уулаах күп-күөх үрдүк халлааннаах дьикти дойдуга тиийбит курдук сананара. Уһун да уһун суол устун араас бэйэлээх дойдулар, сирдэр-уоттар бииртэн биир элэҥнэһэн ааһаллара. Ыаҕайачаан ону барытын илэ хараҕынан көрүөҕүн олус баҕарара. Биирдэ ыаҕайачаан кимиэхэ да эппэккэ, таһырдьа тахсарга санаммыта. Киэһэ иһиттэр бары утуйбуттарын кэннэ, аа-дьуо саҕарыйан, долбуур кытыытыгар тиийбитэ, кыл быатынан тутуһан сэрэнэн сиргэ түһэр санаалааҕа. Ыаҕайачаан сыыһа туттан сиргэ түһэн эрдэҕинэ кырдьаҕас кытыйа тоһуйан хабан ылбыта. Таайуом, билигин таһырдьа тыала-ардаҕа бэрт, ханна барыаххыный? Тахсааккын кытта тыал көтүтүө, аны хараҥаҕа ким баҕарар хампы үктээн кэбиһиэҕэ, тулуйа түс, өссө да эрдэ Ыаҕайачаан тугу да этэрэ суох буолан, үөһэ тыынан эрэ кэбиспитэ. Ол эрэн кини санаатын син биир уларыппатаҕа. Арай биир үтүө күн ыраахтан айан киһитэ тиийэн кэлбитэ. Кини ыаҕайачааны көрө түспүтэ. Дьиэлээхтэр ыалдьыт сэргээбитин көрөн, ыаҕайачааны киниэхэ бэлэхтээбиттэрэ. Онуоха ыалдьыт «Көр, Доҕоор, оҕолорбор бэртээхэй киһилээх буоллум, кыысчааным, туллугум үөрүө да үөрүө диэбитэ. Ыаҕайачаан эрэллээх доҕотторуттан арахсарыттан эмиэ да тымныйа сыһан, эмиэ да ыра санаата туолан эрэриттэн үөрэн, далбаатыы-далбаатыы тахсан барбыта. Ити курдук Чураанчыктаах ыаҕайачааҥҥа олох умсулҕаннаах айана саҕаламмыта.